Rinnak cu a ṭhami Pathian kan nei ti zumnak a si ih, amah cu in humhimtu le in cawmtu a si ti zumnak a si. Nitin Manna, March ni 24, 2021, tlawngkai ni thum. Pathian cu a ṭhami pa vekin hmu aw. A pa cun, "Ka fapa, nang cu ka hnenah na um ringring ih ka neihmi thil hmuahhmuah hi nangmah ih ta a si," a ti. Luka bung 15, cang 31. Zumnak timi cu a ṭhami Pathian kan nei. Amah a rinsantu pawl cu a humhim ih a thluasuah a si timi zum hi a si. Fapa tlanhlo thuanthu na cing lai maw? Jesuh in kan Pathian cu ziangtluk in a ṭha timi a langternak a si. Fapa sual in a co dingmi ro cu a hmanral thluh ih a pa hnen ih kir sal ding a tum tikah a pa ih hnen-um pakhat dinhmun in cohlang thei sal dingin a ruat aw. Asinain inn a thlen hlanah a pa in lam hlapi ah a fapa cu a hei hmuh ih a va tlan tahrat in a hawng in a va kuah ih a va pom. Hlanmi hnaṭuantu siter lamlam loin a hnaṭuantu pawl a ko khawm ih, "Ka fapa hrangah hnipuan ṭha bik rak suak uh, zunghruk tla rak keng uhla kedan tla rak keng uh. Caw thaumi kan that ding ih lungawinak puai kan tuah pei," tiah a ti. Fapa upa sawn cu hnaṭuannak in inn a thleng. Puai tuah nunnuam awn aw a thei tikah a thinheng ih inn sungah a lut duh lo. A pa a ra thleng ih ziangmi si a palhmi um ti ih thu a sut tikah fapa upa ih phunzaimi cu, "Zohhnik, kum hi zat na hna ka ṭuan ih ka rualpi pawl thawn puai tuah dingah caw pakhat hman in pe lo. Asinain hi na fapa tlanhlo pa cu inn a rak thlen tikah caw na thatsak," a ti. A pa ih thulehnak hi hminsin aw. "Ka fapa, nang cu keimah thawn na um ringring ih ka neihmi cu nangmah ta a si si. Puai kan tuahnak a san cu na naupa cu a thi zo ih a nung sal, a hlo zo ih atu ahcun hmuh a si sal zo," a ti. Thuanthu sung ih fapa tlanhlo pa ih pa vekin Pathian in Khrih sung ih kan co dingmi ro sunglawi cu in pe thluh zo. Pathian ih ṭhatnak parah rinhlalh tahrat in cosang loin um pang hlah aw, asilole nangmahte hlawh ding khal tum hlah aw. Pathian in na parih a neihmi duhdawtnak le ṭhatnak thinlung hmuthiam awla tuni ah na ro cu lungawipi aw.